Ceud mìle fàilte dhuibh uile dhan t-seirbheis Ghàidhlig seo. Tha mi toilichte a bhith nur cuideachd, is ge bith càit a bheil sibh ag èisteachd, guidheam beannachd an Dè bheò oirbh. Tòisichidh sinn ar n-adhradh le bhith a' seinn a chum cliù an Tighearna às an t-6mh Salm thar an 40, dà rann an toiseach. 'S e Dia as tearmann dhuinn gu beachd, ar spionnadh e 's ar treis, an aimsir caraid agus tinn, ar cobhair e ro dheas. Mar sin ged ghluais an talamh trom, chan adhbhar eagail dhuinn, ged thilgeadh fòs na slèibhtean mòr am boillsgein farraig is tuinn. 'S e Dia as tearmann dhuinn gu beachd, ar spionnadh e 's ar treis, an aimsir caraid agus tinn, ar cobhair e ro dheas. Mar sin ged ghluais an talamh trom, chan adhbhar eagail dhuinn, ged thilgeadh fòs na slèibhtean mòr am boillsgein farraig is tuinn. Gairmidh sinn air ainm an Tighearna, dèanamaid ùrnaigh. A Dhè ghràsmhor, ghlòrmhor, tha sinn air cruinneachadh nad làthair an-diugh, le moladh nar cridhe agus air ar bilean. 'S tu an Rìgh a tha air do sgeadachadh le mòralachd is neart, an tì a-mhàin nì mìorbhailean le treis is neart do làimh. Tha tòrr againn a' faireachadh gu bheil an saoghal mar fhàsach an-dràsta, is gu bheil briathran an t-salmaiche freagarrach dha-rìribh dhan t-suidheachadh às a bheil sinn. Mar thogras fiadh air sruthan uisg' le bùidh àrd gu geur, mar sin tha m' anam plosgartaich ag èigheach riutsa, a Dhè. Tha tart air m' anam, an geall air Dia, an geall air Dia a tha beò. O cuin a thig 's a nochtar mi am fianais Dhia na glòir? Ged a tha a' chuid mhòr againn, a Dhè, aig an dachaigh an-diugh, is sinn air ar sgaradh o eòlaich is dàimhich, fhathast tha fios againn gu bheil thusa cuide rinn. Tha thu air gealltainn nach trèig thu sinn a-chaoidh. Guidheamaid gun teannadh tu dlùth dhuinn, is gum bitheamaid air ar beò-ghlacadh led mhaise is led mhòrachd, led ghràs is led ghràdh, is gun sleuchdamaid is dèanadh cromadh leinn, is air ar glùinean tuiteamaid don Dia a chruthaich sinn. Beannaich an t-seirbheis a tha seo, gun cluinneamaid do ghuth-sa a' labhairt rinn gu pongail tro d' fhacal, gum bitheamaid air ar neartachadh is air ar ceartachadh. 'S dhutsa gum bi gach moladh agus cliù. Maith dhuinn a-nis ar peacannan, air sgàth Chrìosd. Amen. Leughaidh sinn cuibhreann à ciad litir an Abstoil Pòl a chum Thimòteus, a' chiad chaibideil. Pòl, abstol Ìosa Crìosd, a rèir àithne Dhè ar Slànaighear, agus an Tighearna Ìosa Crìosd, neach as e ar dòchas. A chum Thimòteuis, m' fhìor mhac anns a' chreideamh. Gràs, tròcair agus sìth o Dhia ar n-Athair, agus o Ìosa Crìosd ar Tighearna. Mar a dh'iarr mi ort fantainn ann an Ephesus, nuair a chaidh mi do Mhacedonia, a chum gun tugadh tu òrdugh do dhream àraidh gun atharrachadh teagasg a thoirt uapa, agus gun aire a thoirt do sgeulachdan, agus do loinntireachd gun chrìoch a bheir adhbhar do cheistean, nas motha na do fhoghlam diadhaidh a tha tro chreideamh. Dèan mar sin. A-nis, is e as crìoch don àithne gràdh à cridhe glan, agus à cogais mhaith, agus à creideamh neo-shealgach. Nithean air do dhream àraidh claonadh uapa, chaidh iad a thaobh a chum dìomhanas cainnte, a' miannachadh a bhith nan luchd-teagaisg lagha, agus gun iad a' tuigsinn ciod a tha iad ag ràdh, no ciod iad mun bheil iad a' toirt cinnte. Ach tha fios againn gu bheil an lagh math, ma ghnàthaicheas neach gu dligheach e. Air do fhios seo a bhith aige, nach ann do dhuine fìreanach a dh'òrdaicheadh an lagh, ach do dhuine neo-dhlìtheach agus eas-umhail, dhaibhsan a tha mì-dhiadhaidh agus do pheacaich, do dhaoine mì-naomha agus neo-chràbhach, do luchd-marbhaidh athraichean agus do luchd-marbhaidh mhàthraichean, do luchd-murtaidh, do luchd-strìopachais, do luchd ann am miannan mì-nàdarra, do luchd-goid dhaoine, do bhreugairean, do luchd-èigh, agus ma tha nì sam bith eile a tha an aghaidh teagasg fhallain. A rèir soisgeul glòrmhor an Dè bheannaichte a dhearbhadh riumsa. Agus tha mi a' toirt buidheachais do Ìosa Crìosd ar Tighearna, a neartaich mi, do bhrìgh gun do mheas e mi dìleas gam chur anns a' mhinistrealachd. A bha roimhe am fhear-labhair toibhim, agus am fear-geur-leanmhainn, agus am dhuine eucorach. Ach fhuair mi tròcair, do bhrìgh gun do rinn mi seo tro aineolas ann am mì-chreideamh, agus bha gràs ar Tighearna thar tomhas ro phailt dhomh, maille ri creideamh agus ri gràdh a th' ann an Ìosa Crìosd. Is fìor an ràdh seo, agus is airidh e air gach aon chor air gabhail ris, gun tàinig Ìosa Crìosd dhan t-saoghal a theàrnadh pheacach, de mise an ciad fhear. Gidheadh air a shon seo fhuair mi tròcair, a chum gum foillsicheadh Crìosd annamsa air tùs an uile fhad-fhulangas, mar eisimpleir dhaibhsan a chreideadh ann à deoghaidh seo a chum na beatha maireannaich. A-nis, don Rìgh shìorraidh, neo-thruaillidh, neo-fhaicsinneach, do Dhia a-mhàin, do Dhia a tha a-mhàin glic, gu robh urram agus glòir gu saoghal nan saoghal. Amen. An ùine seo, tha mi ag earbsa riut, a Thimòteus, a mhic, a rèir na fàidheadaireachd a rinneadh umad roimhe seo, a chum trìdsan gun cogadh tu deagh chogadh, a' coimhead creideimh agus deagh chogais. Nì air do chuid de dhaoine a chur uapa, rinn iad lom-bhristeadh a thaobh a' chreideimh, dem bheil Himeneus agus Alexander, muinntir a thug mise thairis do Shàtan, a chum len smachdachadh gum foghlaimeadh iad gun toibheum a labhairt. Anns an latha anns a bheil sinn beò, tha sinn uile eòlach air trèanadh is ullachadh de sheòrsa air choreigin. Ma tha sinn ri spòrs, feumaidh sinn a bhith a' trèanadh gu cruaidh. Is gu math tric, tha e mar fhiachaibh oirnn nar dreuchdan làitheil cuideachd, anns an sgoil, fiù 's ann an cur-seachadan eile. Agus tha deagh adhbhar air cùl an trèanaidh. Is e sin gun tig piseach oirnn, gum bi sinn a' sìor fhàs comasach, is gun tèid againn air na comasan sin a leasachadh. Dè an t-eòlas a th' agad fhèin air trèanadh? Is nuair a smaoinicheas tu air an trèanadh a dh'fhoghlaim thu, an ann math no dona a tha na cuimhneachain? A bheil duine sam bith ann a tha na ghaisgeach dhut, na dheagh eisimpleir? Is gu dè an t-adhbhar a tha an neach sin cho sònraichte? Cha mhiste duine againn deagh stiùireadh agus deagh chomhairle. Agus tha na litrichean a sgrìobh an t-Abstol Pòl a chum Thimòteus agus Tìtus nan deagh eisimpleir dhen a seo. Chan e a-mhàin gu bheil Pòl a' sgrìobhadh gu dlùth-chàirdean, tha e a' toirt earrail do dhithis fhear a tha nan uachdarain anns an eaglais. Is mar a tha fios againn, chan ann dhaibhsan a-mhàin a tha a' chomhairle, ach dhan eaglais air fad, fiù 's eaglais an latha an-diugh. Aig fìor thoiseach na litreach, tha Pòl a' guidhe beannachd air an òganach. Gràs, tròcair agus sìth o Dhia ar n-Athair, agus o Ìosa Crìosd ar Tighearna. Seo agaibh trì nithean air a bheil sinn uile feumach, agus trì nithean as fhiach cuimhneachadh air. Bheir Dia gràs dhuinn nuair a tha sinn a' dol tro stoirmean na beatha seo. Cha chùm e na h-amannan dòlasach doirbh bhuainn, ach, coltach ri sgiobair bàta, nì e cinnteach gun ruig sinn cala. Tròcair. Uill, tha làn fhios againn uile gur peacaich sinn. Nach eil sinn idir airidh air tròcair Dhè. Ach roghnaich esan a ghràdh iongantach a bhuileachadh oirnn am pearsa a Mhic, Ìosa Crìosd, mar a thuirt an t-Abstol Eòin, an seo tha gràdh. Chan e gun do ghràdhaich sinne Dia, ach gun do ghràdhaich esan sinne, agus gun do chuir e a Mhac fhèin gu bhith na ìobairt rèitich airson ar peacaidhean. Agus sìth, mar a tha Pòl fhèin ag ràdh, sìth Dhè a tha thar gach uile thuigse. Tha sin a' dìon cridhe agus inntinn a' Chrìosdaidh. Is tha seo gu h-àraidh fìor nuair a thig na rudan ris nach robh dùil, na làithean dubha. Tha sinne a' cur nar cuimhne gu bheil gach nì mar bu chòir lem anam, mar a thuirt Horatio Spafford às an laoidh a sgrìobh e nuair a chaidh an ceathrar nighean aige a bhàthadh is iad a' dol eadar Ameireagaidh is Breatainn anns an 19mh linn. When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot, thou hast taught me to know, it is well, it is well with my soul. A bheil an tìth sin agad fhèin an-diugh? Dè na sgilean sònraichte a tha thu fhèin air togail thar nam bliadhnaichean? An d' ionnsaich thu dad a bhiodh na chuideachadh dhut air a' bhlas a-muigh? A bheil fhios agad mar a bhuaineas tu duileasg, mar a chuireas tu buntàta? No am feanaich thu piunt is smeuran? Tha ùidh mhòr aig daoine an-diugh anns na seann sgilean a tha seo. 'S e bushcraft a th' aca air anns a' Bheurla. Uill, dh'ionnsaich mi fhìn na h-uiread nuair a bha mi òg, ach tha mi air a leithid a dhìochuimhneachadh a-nis. Ach 's fìor thoil leam a bhith a' buain dhearcan, smeuran gu h-àraid, is bidh mi a' feuchainn ri gin a dhèanamh leis na draoidhean. Is beag air bheag, tha mi a' feuchainn ris na sgilean seo ionnsachadh dha na h-ìghnean agam. Tha fhios againn uile gu bheil rudan ann a tha math dhuinn, agus rudan ann a tha fìor chunnartach. Bha mi a' smaoineachadh air balgain-buachair gu h-àraid. Le eòlas agus le tìde, ionnsaichidh tu dè tha sàbhailte ithe is dè nach eil. Tha seo fìor mun a' bheatha spioradail cuideachd, agus feumaidh sinn a bhith glic. Thuirt Ìosa ri dheisciobail, "Thugaibh an aire nach meall aon neach sibh, oir thig mòran nam ainm-sa ag ràdh, 'Is mise e,' agus meallaidh iad mòran." Thuirt cuideigin uaireigin gu bheil e tòrr nas fheàrr eòlas a chur air an rud a tha fìor, agus nuair a nochdas an nì breugach, bidh e cho follaiseach 's a ghabhas. 'S toil leinn uile a bhith a' leughadh agus a' cluinntinn sgeulachdan dhaoine eile. Mar a shoirbhich leotha gu h-àraid nuair a bha gnothaichean doirbh dhaibh. Mar a dh'atharraich am beatha, is mar sin air adhart. Ach chan eil dad cho tlachdmhor na bhith a' cluinntinn mar a thug Dia atharrachadh air beatha dhaoine. Tha Pòl ag innse do Thimòteus òg cho taingeil 's a tha e fhèin gun tàinig atharrachadh air. 'S e ga mheas na mhìorbhail, oir na bharail fhèin, cha robh duine air thalamh a bha cho dona ris fhèin. Agus seo far a bheil an naidheachd dhuinne an-diugh. Nam b' urrainn do dh'Ìosa seo a dhèanamh do Phòl, 's urrainn dha a dhèanamh dhuinne. Tha dòchas ann dhut fhèin is dhomh fhìn. Is nach eil feum air dòchas anns an latha anns a bheil sinn beò. Agus anns an dealachadh, tha Pòl a' toirt a' chomhairle seo air Timòteus. Deagh chomhairle. Tha e ag innse dha cho cudromach 's a tha creideamh agus deagh chogais. No dh'fhaodamaid a chur mar seo: Cùm do shùilean air Crìosd, a bhalaich. Tha fhios againn uile gu bheil beatha Chrìosdaidh na bheatha spioradail, agus gu bheil a' Chrìosdaidh cuideachd an teis-meadhan cath spioradail. Faodaidh tu bhith cinnteach gu bheil an nàmhaid a' dol a dh'fheuchainn gach cuilbheart airson do leagail. Uaireannan, nuair a tha sinn an teasach a' chogaidh, tha e a' faireachdainn coltach ri Rory Underwood nuair a thachair e ri Jonah Lomu airson a' chiad uair ann an Cupa Rugbaidh na Cruinne o chionn bhliadhnaichean mòra. No coltach ri Daibhidh is Goliath. Dh'fhaodadh na buillean a bhith brùideil fhèin cruaidh, ach tha aon rud a chumas a' dol sinn, agus 's e sin greimeachadh air Crìosd le do dhà làimh. Agus a dh'innse na fìrinn, 's e fhèin a tha a' cumail grèim oirnne. Mar a thuirt Pòl anns an litir ainmeil a sgrìobh e a chum nan Crìosdaidhean anns an Ròimh: Cò a sgaras sinn o ghràdh Chrìosd? An e an trioblaid, no àmhghar, no geur-leanmhainn, no gorta, no lomnochdaidh, no cunnart, no claidheamh? Chan eadh. Ach anns na nithean sin uile, tha sinn a' toirt tuilleadh agus buaidh trìd-san a ghràdhaich sinn. Oir tha dearbh bheachd agam nach bi bàs no beatha, no aingil, no uachdaranachdan, no cumhachdan, no nithean a tha an làthair, no nithean a tha ri teachd, no àirde, no doimhne, no creutair sam bith eile comasach air sinne a sgaradh o ghràdh Dhè a tha ann an Ìosa Crìosd ar Tighearna. Ge bith càit a bheil thu fhèin ag èisteachd ri seo an-diugh, tha mi an dòchas gum bi thu mothachail air làthaireachd an Tighearna, agus gun cuimhnichidh tu gur e an Dia bithmhann do theàrmann, agus fodha tha na gàirdeanan sìorraidh. Nì sinn ùrnaigh bheag còmhla. Ar n-Athair a tha air nèamh, gu naomhaichear d' ainm, thigeadh do rìoghachd, dèanar do thoil air an talamh mar a nithear air nèamh. Tabhair dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil, agus maith dhuinn ar fiachan, amhail a mhaitheas sinne dar luchd-fiach. Agus na leig ann am buaireadh sinn, ach saor sinn o olc, oir is leatsa an rìoghachd agus an cumhachd agus a' ghlòir gu sìorraidh. Amen. Seinnidh sinn anns a' choitheanal, anns an 23mh Salm. Tha mi duilich, an 23mh Salm, dà rann, an treas rann. Seadh, fòs ged ghluaisinn eadhon trìd ghlinn dorcha sgàil a' bhàis, aon olc no urchaid a theachd orm, chan eagal leam-s' cha chàs. Airson gu bheil thu leam a-ghnàth, do lorg 's do bhata treun, tha iad a' tabhairt comhfhurtachd is fuasglaidh dhomh am feum. Tha gàiseag m' anam dhomh air ais 's a threòrachadh mo cheum air slighean glan na fìreantachd, air sgàth Eòin mo fhèin. Seadh, fòs ged ghluaisinn eadhon trìd ghlinn dorcha sgàil a' bhàis, aon olc no urchaid a theachd orm, chan eagal leam-s' cha chàs, airson gu bheil Sìtheag 's dòbh fhada treun. Tha iad a' tabhairt cunnartachd is fuasglaidh dhomh am feum. Agus a-nis, gum beannaicheadh an Tighearna thu, agus gun glèidheadh e thu, gun tugadh an Tighearna air aghaidh deàlrachadh ort, agus biodh e gràsmhor dhut, gun togadh an Tighearna suas a dhrùim-se ort, agus gun tugadh e sìth dhut. Amen.